Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, halo ona inaugurasaun ba Kapela São José Exposto Fomento 2 Dili, ne'ebé tutela ba Parókia São José Aimutin, iha loron 30 fulan Janeiru tinan 2026. Kapela ne'e rasik konstrui husi família matebian Florbela Monteiro, hodi dedika ba nia mehi durante moris, hakarak reabilita kapela referida. Dom Virgílio parabeniza família matebian hamutuk ho sarani sira atu bele halibur malu no koopera atu kapela ne'e bele konstrui no finaliza ho di'ak. Segundu, ita hakarak agradese liuliu ba iha Sr. Longuinhos, nia espoza, oan sira, ba iha sira-nia jenerozidade hodi hatene kumpre oan feto Florbela ninia mehi. Nia mehi, tuir nia mamá ohin dehan. Nia mamá mai misa ne'e, haree kapela nia kondisaun aat, nia dehan, nia fila ba uma dehan: Maromak nia uma haree la iha kondisaun, halo ha'u hanoin loos. Se ha'u mak iha osan karik, aban-bainrua ha'u hakarak hadi'a kapela ida-ne'e. Ha'u mak iha osan karik, ha'u sei hadi'a Maromak nia uma. I ohin ita halibur hamutuk iha ne'e. Entaun, ita la'ós agradese família, ita agradese mós ba Florbela. Pároku Parókia São José Aimutin, Benedictus Nua, CMF, husu joven sira atu banati tuir matebian nia inspirasaun hodi fó an tomak ba igreja. Ohin ita hanoin liuliu fó onra, no mós ita-nia respeitu, ita-nia orasaun ba ita-nia oan feto, ita-nia belun, ita-nia alin Bela. Ne'ebé hanesan inspirasaun ba ita hotu, liuliu ba joven sira. Atu ita fó ita-nia an, la'ós ita-nia orasaun de'it, no mós fó saida mak ita bele halo ba ita-nia igreja, ninia moris, ninia inspirasaun ba ita ne'e, tenke ita jaga didi'ak ba oin, atu ita sai mós joven ne'ebé fó moris tomak ba Na'i no ba ema hotu. Matebian nia aman Longuinhos Monteiro hateten, família haksolok tebes tanba bele realiza Florbela nia mehi tanba orsamentu ba konstrusaun mai husi konta privadu Florbela nian. Ho inaugurasaun ita-nia kapela ohin, signifika katak mai ohin kabe ba responsabilidade ita hotu nian. La'ós ona ha'u-nian de'it, ou ami-nian de'it, maibé kabe ba ita hotu nia responsabilidade atu tau matan ba kapela ne'e, haree nia, hamoos nia, para nia sai ona uma sagradu iha ita-nia bairru. Portantu, iha buat ruma ita koordena, maibé labele haluha katak komunidade iha nia responsabilidade morál, para atu bele depois ita fahe grupu, para depois ita haree, tau matan, halo manutensaun ba kapela ne'e, para kapela ne'e bele reziste iha nia tempu ne'ebé naruk. Hafoin selebrasaun misa, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva husu ba sarani Fomento 2 atu dedika tinan ida tomak hosi loron 30 Janeiru tinan 2026 to'o loron 30 Janeiru tinan 2027 hodi hasa'e orasaun ba matebian Florbela Monteiro.